Afina tu guitarra y la cejilla al 4. Creo en ti, ante todo creo en ti. Ayúdanos a sanar, danos paz y libertad. Tú eres esta oscuridad, tú eres el amor eterno. Buenas, soy Daniel Valenzuela, guitarrista flamenco. Y bueno, hoy os traigo otro villancico. Voy a hacer el niño de los villancicos. Esta vez traigo la de Mi Dios Gitano. Si te gusta la velocidad por bulería, este va a ser tu villancico. Acuérdate de suscribirte al canal, ya que estoy subiendo muchísimo material y si te suscribes no te perderás ninguno de mis futuros vídeos. Y bueno, estoy apuntando todas las peticiones de villancico, así que ponedme en los comentarios si queréis algún villancico para estas navidades. Bueno, y quedarse hasta la última parte del vídeo porque hay una pequeña sorpresa. Bueno, pues no me enrollo más, coge tu guitarra que empezamos. Mi Dios gitano, mi Dios eterno, Rey de los cielos y la humanidad. Mi Dios gitano, mi Dios eterno, Rey de los cielos y la humanidad. Mi Dios gitano, mi Dios eterno, Rey de los cielos y la humanidad. Mi Dios gitano, mi Dios eterno, Rey de los cielos y la humanidad. Creo en ti, ante todo creo en ti. Ayúdanos a sanar, danos paz y libertad. Tú eres esta oscuridad, tú eres el amor eterno. Y viniste de tierra lejana, tu carita un rayo de sol. Sueña en su cuna, coge la luna y el hijo de Dios. Sueña en su cuna, coge la luna y el hijo de Dios. Y ya vienen cantando los pastorcillos por la alameda. Y a la rueda de la costurera. Y yo canto bordobé, será pata para el niño y en la noche buena. Mi Dios gitano, mi Dios eterno, Rey de los cielos y la humanidad, que con tu sangre viniste salvando. Ya llegó la noche buena, ya llegó la noche buena, ya llegó la Navidad. Dame solo en tu mano está el poder de convertir el mal en bien, fuente de vida, río de miel, regalarte mi oración a ti, mi Dios gitano. Cada día te entrego mi alma, solo en ti encuentro la verdad. Sueña en su cuna, coge la luna y el hijo de Dios. Sueña en su cuna, coge la luna y el hijo de Dios. Y ya vienen cantando los pastorcillos por la alameda. Y a la rueda de la costurera. Y yo canto bordobé, será pata para el niño y en la noche buena. Mi Dios gitano, mi Dios eterno, Rey de los cielos y la humanidad, que con tu sangre viniste salvando. Ya llegó la noche buena, ya llegó la noche buena, ya llegó la Navidad. Mi Dios gitano, mi Dios eterno, Rey de los cielos y la humanidad, que con tu sangre viniste salvando. Ya llegó la noche buena, ya llegó la noche buena, ya llegó la Navidad. Mi Dios gitano, mi Dios eterno, Rey de los cielos y la humanidad, que con tu sangre viniste salvando. Ya llegó la noche buena, ya llegó la noche buena, ya llegó la Navidad. Ya llegó la noche buena, ya llegó la noche buena, ya llegó la Navidad. Ya llegó la noche buena, ya llegó la noche buena, ya llegó la Navidad. Bueno, el toque es por bulería y estamos tocando aquí a 4 por medio, ¿de acuerdo? Que sería el La mayor y Si bemol mayor. La primera parte de los acordes sería un Re menor, que lo vamos a hacer en vez de aquí, lo vamos a hacer en el traste 5, un 7 en la cuarta y un 6 en la segunda. ¿Vale? Que es la parte de Mi Dios gitano, na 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 na.
Ahora pasaríamos a un sol menor, ¿vale? Que es cejilla en el 3 y un 5 en la quinta. Y después pasamos a un la, pero ya con la novena, ¿de acuerdo? Que sería, en vez de la mayor, con el dedo 4 aquí, ¿vale? Que es cejilla en el 5, un 7 en la quinta, un 8 en la cuarta y un 6 en la tercera. ¿Vale? Entonces esa es la rueda del principio. Que realmente lo podríamos hacer aquí. Pero ¿qué pasa? Que con el ritmo que voy haciendo me interesa poner la cejilla, porque lo que voy haciendo es jugando mucho con la cejilla. La cejilla la tengo apretada para que suene, pero cuando quito la cejilla y aflojo los dedos, ya no suena, ¿vale? Entonces, ¿de acuerdo? El sustain lo corto. Entonces, ¿qué pasa? Que yo voy jugando y hago esto. Cada vez que voy haciendo una flecha de esa, voy cortando el sonido. ¿De acuerdo? Lo que voy haciendo es esto. Tan, tu, tan, tu, tan, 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 tu, tan, tan, tan. ¿Vale? Que sería para abajo y para arriba. Y ahora otra vez para arriba, para abajo y 2 veces para arriba. ¿Vale? Lo voy a hacer muy despacito. Tan, tan, tu, tan, tan. ¿Vale? Tan, tan, tu, tan, tan. Pam, pam, tu, pam, pam. Y eso lo voy haciendo 2 veces en el re, una vez en el sol y otra vez en el la. ¿Vale? Una, dos, una y una. Una, dos, una. ¿De acuerdo? De todos modos, tenéis el vídeo ahí para verlo y lo podéis poner en el YouTube también más despacito, ¿de acuerdo? Una vez que ya hemos terminado ahí, empezamos con esta parte que es, bueno, bastante fácil, porque lo que hacemos es un si bemol más 7, ¿de acuerdo? Que sería cejilla en el traste 1 y ahora un 3 en la cuarta, un 2 en la tercera y un 3 en la segunda. Y hacemos solo, marcamos 2 veces, ¿de acuerdo? Desde la quinta hacia abajo con el pulgar. Ahora ponemos un la menor, pero con el bajo en fa, ¿de acuerdo? Que sería un 1 en la segunda cuerda y un 3 en la cuarta cuerda. Y desde la quinta. Y también 2 veces, ¿sabes? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Y ya realmente lo que nos vamos es al sol. Después el sol con bajo en sol sostenido, ¿de acuerdo? Que es lo único que tenemos que poner un 4 aquí en la sexta cuerda. Y ya podemos rematar en el la. ¿De acuerdo? Que lo podemos hacer aquí o igual que antes. Acordarse que siempre esos acordes los podemos poner en un lado o en otro, como queramos. Entonces... Y después ya los vamos un poco como al ritmo de la bulería. Ya los vamos al si bemol. Lo vamos marcando un poco así. Que sería esto. Y otra vez. ¿Vale? Voy a hacer esa parte muy despacito. Sería índice hacia abajo, índice hacia arriba, ahora índice hacia arriba y un golpe en la tapa, ¿de acuerdo? Con el anular y medio, sin la uña, ¿eh? Sería ahora índice hacia arriba, otra vez golpe, índice hacia abajo. ¿Vale? Hay muchas formas de hacerlo, pero bueno, la voy a explicar así. Sería... ¿Vale? Lo que hacemos es una vez en si bemol mayor y otra vez la. ¿Vale? Lo voy a hacer una vez aquí en si bemol y aquí en el la.
Y ahora lo que hacemos es 3 en la tercera y 3 en la segunda y ponemos un 1 en la primera con el dedo 1. Y hacemos... Hay muchas formas más de hacerlo, pero lo estoy enseñando de una forma así que podamos hacerlo todos. Sería entonces... Otra vez se repetiría. Y aquí podemos hacer incluso esto. ¿Vale? Que el si bemol mayor, después un 2-9, que es un 3 en la quinta, un 2 en la cuarta y el 3 en la segunda y el 3 en la tercera. Nada más que el índice hacia abajo y otra vez el si bemol. ¿Vale? Pam, pam, pam. Y ya golpe y rajeado, rajeado. Después acordarse que eso va muy rápido, ¿vale? Ahora ya viene otra vez el sol menor, na, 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 na. Ahora viene la parte de otra vez sol menor, marcando el sol sostenido y el la. Y ya después de eso ya empezamos otra vez como al principio, mi Dios gitano, na, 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 na. Ahora aquí lo que hace es un sol séptima, ¿vale? Que sería cejilla en el 3, un 5 en la quinta y un 4 en la tercera. Después pasamos al do, que puedes poner el do mayor, pero acordarse, como voy haciendo la técnica de la mano derecha, me conviene hacerlo todo con la cejilla, ¿de acuerdo? Entonces, mi Dios gitano, ¿de acuerdo? Entonces este do sería cejilla en el traste 3, un 5 en la cuarta y otro 5 en la segunda. Después pasamos al fa séptima, ¿de acuerdo? Que sería cejilla en el 1, un 3 en la quinta y un 2 en la tercera. Y ahora al si bemol, ¿vale? Pero lo voy a poner también igual que este, ¿de acuerdo? Que sería un 1 en la quinta, un 3 en la cuarta y un 3 en la segunda. Después vuelve al sol séptima, al do, otra vez, al fa séptima, al si bemol, después ya al sol menor, para terminar en la. Y ya realmente otra vez se repite otra vez. Otra vez se repite esta parte. Y realmente todo ya es repetido hasta el final, que se repite un montón de veces la parte última esta que hemos visto. Bueno, y ahora viene la pequeña sorpresa. La pequeña sorpresa es que voy a dejar mi guitarra muteada y va a sonar la voz y la percusión, ¿de acuerdo? Así que ahí os quedáis solo ante el peligro. Pero bueno, no os preocuparse que me tenéis a mí aquí haciendo los acordes. Mi Dios gitano, mi Dios eterno, Rey de los cielos y la humanidad. Mi Dios gitano, mi Dios eterno, Rey de los cielos y la humanidad. Mi Dios gitano, mi Dios eterno, Rey de los cielos y la humanidad. Mi Dios gitano, mi Dios eterno, Rey de los cielos y la humanidad. Creo en ti, ante todo creo en ti, ayúdanos a sanar, darnos paz y libertad, luz en esta oscuridad, tú eres el amor eterno. Y viniste de tierra lejana, tu carita un rayo de sol, sueña en su cuna, coge la luna y el hijo de Dios. Sueña en su cuna, coge la luna y el hijo de Dios. Y ya vienen cantando los pastorcillos por la alameda. Y a la rueda de la costurera, hilillo blanco bordado de serapata para el niño y en la noche buena. Mi Dios gitano, mi Dios eterno, Rey de los cielos y la humanidad, que con tu sangre viniste a salvarnos. Ya llegó la noche buena, ya llegó la noche buena, ya llegó la Navidad. Dáname solo en tu mano está el poder de convertir el mal en bien, fuente de vida, río de miel, regalarte mi oración a ti mi Dios gitano.
Cada día te entrego mi alma, solo en ti yo encuentro la verdad. Sueña en su cuna, coge la luna y el hijo de Dios. Sueña en su cuna, coge la luna y el hijo de Dios. Y ya vienen cantando los pastorcillos por la brea. Y a la rueda de la costurera, hilillo blanco gordo de sea pata para el niño y en la noche buena. Niño es gitano, niño es eterno, rey de los cielos y la humanidad, que con tu sangre viniste a salvarnos. Ya llegó la noche buena, ya llegó la noche buena, ya llegó la Navidad. Niño es gitano, niño es eterno, rey de los cielos y la humanidad, que con tu sangre viniste a salvarnos. Ya llegó la noche buena, ya llegó la noche buena, ya llegó la Navidad. Niño es gitano, niño es eterno, rey de los cielos y la humanidad, que con tu sangre viniste a salvarnos. Ya llegó la noche buena, ya llegó la noche buena, ya llegó la Navidad. Ya llegó la noche buena, ya llegó la noche buena, ya llegó la Navidad. Ya llegó la noche buena, ya llegó la noche buena, ya llegó la Navidad. Bueno, ¿qué tal os ha salido? Si os ha salido bien es que ya tenéis dominado el compás perfectamente. Es bastante complicado. Ponerme en los comentarios si ya conocíais este tema o si habíais escuchado hablar de él. Acuérdate que si te ha gustado este vídeo, por favor, dame un like, que eso me ayuda muchísimo. Y si no te quieres perder ninguno de mis vídeos y sobre todo de todos los vídeos que voy a subir, que son muchísimos, acuérdate de suscribirte al canal y sobre todo de darle a la campanita. Y bueno, si quieres ir más allá y aprender el acompañamiento al cante flamenco, puedes hacerte miembro y por una pequeña cuota al mes hay subido muchísimos vídeos, como la soleá, la bulería, los tientos, la caña, el polo, no sé, hay muchísimos vídeos que puedes ver. Pero si hay algún palo que falta, no te preocupes porque toda la semana estoy subiendo vídeos nuevos. Yo solo puedo decir que muchísimas gracias por todo el apoyo que tengo y nos vemos en el próximo vídeo. ¡Hasta luego!